Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Julai 2021, Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Indiyat Covid loi moutor gonti foóñiccé 4 lákor uore. Bangladecór hora lockdownot hókumote lamai diyé army. Hóboror tofsil. Indiyat Covid-19 loi ehón fán 4 lákor uore aam maincór mout óiye, ziín Covid-19 or dui nombor wave ot becbák óiye de yían zana giyé. Lekin asól moijjé de maincór gonti dui tin gonti hoi aam maincé hoóat asé. Indiyat ehón fán 30.45 miliyon manúic Covid loi asór óiye, ar híndilla duniyar ek nombor Covid bec óiye de dec Amerikat biyarammar gonti 33 miliyonot foóñiccé. Amerikat ehón fán 6,04,000 maincór mout óiye ar Brazilot 5,18,000 maincór mout óiye. Sehétor uzirer hotá mozin cúkkurbare siríf ek dine 800 or uore maincór mout óiye, ar híntu 1 lák maincór mout gelde ek macór bútore óiye. Lekin sehétor mahér ókkolor hotá mozin moutor gontiyó 1 miliyonor hañsahasí foóñiccé hoi zana zar. Mout bec ói maincóre zolai dibar rosom ada gorí nofarí, hodún maincór lac gang foóirot bácedde dahá giyé. Ar becbák mout hín Epril lóti Me macór bútore óiye, zere maincé oksijen adde hospitalor bed ókkol furaiddo loil. Lekin Indiyat híndilla arek motto vairas bec foilaibar hótara asé hoi mahér ókkole hoór. Ar hodún manúic Covid ottu gom ói black fungus or dhoilla biyaram ói moijjé, yá nizor cók háraiyé de asé. Ar Indiyat black fungus loi 40,845 zon asór óiye de yían zana giyé. Bangladecót Covid-19 or hálot bicí hóraf ói decót hora lockdown jari goijjé, ar híndilla hálotore saibólla adde maincóre bare honó ham sára nelattú rukibólla bec fulic adde army lamai diyé de dahá giyé. Bicíbbare lóti lockdown cúru óiye ar yá lóti fulic adde army lamai diyé. Ar háfta ibát honó kisimor ham sára aza bon, siríf zoruri hálotot maincé aza gorí faribó de yían zanaiyé. Ar honó maincóre honó wajá sára bare lot failé hítarattú fain lobo hoi fulicor dipartmentor hotá hoiya Shafiqul Islame midiyare zanaiyé. Ar maincóre rukibólla ek dine 5000 or dhoilla manúic bare lot faileyó hítarare dó giriftar goráttu fissá nozabó hoi zanaiyé. Ar midiya riport mozin Bangladecót ehón siríf hána fina adde daba ocút baade ar honó kisimor ofis yá ham ókkol kúla nai de dahá giyé. Ar Bangladecót ehón Indiyar Covid or kisim Delta zoriya endilla hora ehtiyat lodde dahá zar. Ar hére ehón becbák kes Delta kisim loi lot far. Becbák biyarammar gonti cóor ziín Indiya loi bordarot asé hére lot far. Ar hére hospitalor bed ókkol 70% furai giyói. Ehón fán Bangladecót 9 lák manúic Covid-19 loi biyaram foijjé, ziíntu siríf 14,500 maincór mout óiye. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dhákottu asé de bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.